fakafetaʻi kotoa pē ki hotau ʻOtua he ʻaho ko eni, ʻi he tataki kuo ne fai maʻatautolu he ʻaho ko eni ʻo tau ʻomi ke tau toe kau fakataha ʻi he fakaʻosinga ʻo e māhina ko Maʻasi ʻo e 2022. Tau tui ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻiate kitautolu ʻi ʻAmelika ni, ka ko e ngaahi fonua ʻi ʻAositelēlia mo Nuʻusila, Tonga, kuo nau ʻosi ʻaho ʻuluaki, I think. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻene hanga ʻomi kitautolu ke tau toe kau he ʻaho ko eni ke tau haʻu ʻo fanongo ki heʻene folofola. Moʻoni Saame 103, fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fuli pē. ʻOku ne fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui, fakaʻinasi ʻaki hoʻo moʻui, pea tau aʻusia e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ko ʻetau aʻusia e ʻaho ko eni ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ko hoʻo maʻu ʻa e moʻui lelei ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi kapau ʻoku ke puke he ngaahi ʻaho ko eni ko e meʻaʻofa pē mo ia ʻa e ʻOtua. Pe ʻoku fēfē e fonongaʻanga he ngaahi ʻaho ko eni, ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ne tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē heʻetau moʻui. Pe ko fē meʻa ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui he ʻaho ko eni, ʻoku ne ʻi ai ke fakamālohia kitautolu, ke tau lava matatali e ngāue kotoa pē ʻa e fili ʻoku ne fai maʻa ʻetau ngaahi moʻui he ʻaho ko eni. Kole pē faingamālie ko eni ki he kau hiva, naʻa ʻomai ke mau fai atu ha hiva, kamata ʻaki ʻetau maʻuʻanga kelesi he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi kau hiva heni te mau fai atu ha ngaahi hiva. Kole pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ko eni, ke kau fakataha mo kimautolu he ʻaho ko eni, ke tau kaungā kau fakataha he hiva tau talaange, ʻEiki, hounga maʻu pē ki heʻemau moʻui, ʻemau kau fakataha. Hounga kiate kimautolu ʻemau aʻusia e māhina fakaʻosi ko eni, ʻaho fakaʻosi ko eni, hounga kiate kimautolu, ʻamanaki ke mau manga atu ki he faaʻi māhina, ʻoku hounga ki heʻemau moʻui ʻi he fononga ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Haleluia. Pau ke kau fakataha mo kimautolu he ʻaho ko eni, feituʻu ʻoku ke ʻi ai, tau hiva, kau ke maʻu e hiva, tau hiva fakataha mo e kau hiva he ʻaho ko eni. ʻOku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa, fakamoʻui au mei he angahala. Hounga, ʻoku hounga ʻEiki hoʻo ʻofa, hoʻo vete ange au mei he pōpula. Hounga, haleluia. Yes, Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Mau haʻu ki ho ʻao he ʻaho ko eni. Mau haʻu pē ke fakahikihiki ʻa e ʻAfiona ke māʻolunga taha. Mau aʻusia e ʻaho fakaʻosi ʻo e tolu ʻi māhina. Mole ke mamaʻo naʻe tonu hamau laka. Mole ke mamaʻo naʻe tonu hamau fakafeangai ki he ʻAfiona. Ka fakafetaʻi, kei ʻofa pē ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, mau maʻu ha ʻOtua ko Sihova ʻElohimi. Haleluia. Fakafetaʻi Sīsū. Oh, haleluia. Mau hanga atu he ʻaho ko eni mo e fakafetaʻi ki ho ʻAfio. He ko e Laumālie ʻo tataki kimautolu he ʻaho ko eni. Mau hapai atu ki ho ʻAfio e kaunanga mo e folofola he efiafi ko eni. Ko e Laumālie ʻo lea ho kaunanga he ʻaho ko eni. ʻOmi hamau fekau he ʻaho ko eni ʻe ʻOtua. Manako ke mau manga atu ki he māhina foʻou, ko e fā ʻi māhina e taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi, ke hanga ʻomi ha folofola ke mau manga mo ia he ʻaho ko eni. Ki he māhina foʻou. Fakafetaʻi ai homau laumālie ki ho ʻAfio. Hoko mai ʻa e tataki kimautolu he ʻaho ko eni. Ka hamau ikuna. Lelei te mau maʻu, fakafoki ke langilangi tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi pē ʻa ena ke ako mai kapau te mau lotu pea ke mau lea kotoa pehē. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē muʻa mai. Pea ʻoua naʻa fakahū ʻa kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi ʻa kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, pea mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakamālō ki he kau worship, fakamālō ki he kau hiva ʻe tataki kitautolu he ʻaho ko eni, pea ko ia ʻe talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni, mou fakafaingamālie homou loto fale ke tau kaungā kau fakataha ke tau ʻinasi ʻi he ʻaho ko eni he fakafetaʻi mo fakamālō ki hotau ʻOtua ʻi he fononga kuo tau fai talu e kamata e taʻu ko eni, mo e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuaki fakafoʻituitui ʻetau moʻui, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au kiate koe, pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe koe kiate au, ka tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe tufa ai ʻe he ʻOtua ha meʻa ke ke faingataʻaʻia ai, pea u faingataʻaʻia ai. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau fou atu ʻi he hala kotoa pē, ʻo hangē ko e kaveinga ʻoku ʻomi he taʻu ko eni, ke tau tuʻu, pea tau sio, hangē ko e ako ʻa e Palesiteni, behold, ko e tuʻu ʻo sio fakalelei ki he meʻa ʻoku tau fou ai, he ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa foʻou maʻa kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi he fononga ʻoku tau fai, fai mai he taʻu ko eni, ʻo aʻu mai eni ki he toluʻi māhina, ko e ʻaho fakaʻosi eni, ko e fakakoloa, he fakakoloa ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻa e tāpuaki ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻomi fakafoʻituitui, ʻomi fakafāmili, ʻomi ki hotau puleʻanga, pea ʻomi ai maʻau pea mo au, ke ta aʻusia ʻa e ngaahi koloa ko ia. Kapau ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ke maʻu ha koloa ʻi he māmani ko eni, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia te ne hanga leʻe ia. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakaava e matapā kotoa pē ki he taha kotoa pē. Talitali fiefia kimoutolu, tau kaungā kau he ʻaho ko eni, kole pē faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai e kau hiva heni. Nau fai ha ngaahi hiva ke tāpuaki ʻaki ho laumālie he ʻaho ko eni, pea kapau ʻoku ke fanongo mai ʻoku kiʻi leʻo ua e kau hiva, ʻoku lava pē ke komeni mai pē, ʻo tā mai pē ki he kau hiva ke toe fakaleleiʻi, kae kehe, ko ʻetau heni mo e ʻOtua, ʻoku mālie pē meʻa kotoa ia. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe leʻo ua. He ko e ʻOtua ia ʻoku nonga pē ia. Moʻoni ʻa e lau ʻa e folofola, ka ha potu ʻoku ʻi ai e laumālie, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia. ʻOku ʻi ai ʻa e nonga. ʻOku ʻi ai ʻa e fiemālie. So, pe ʻoku fēfē ʻemau hiva he ʻaho ko eni, tau fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua ʻi he ngaahi hiva, ʻi he mau fai atu he ʻaho ko eni. Kole ke tau pasipasi, talitali e kau hiva Lama, nau fai ha hiva he ʻaho ko eni ke tāpuaki ʻaki ho laumālie mo kitautolu he ʻaho ko eni. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi ai ha hiva te mau fai he ʻaho ko eni, talamai he kiʻi hiva ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ivi mo e mālohi ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea talamai he kiʻi veesi ko eni. ʻEfesō vahe 4 pea ko e 23 e veesi pea pehē mai: Ke mou tuku ke fai ai pē homou fakafoʻou ʻe he Laumālie, homou ʻatamai, homou tangata ʻi loto. Ko e kiʻi veesi ʻa e hiva ko eni, tuku ke fakafoʻou he Laumālie ho tangata ʻi loto mo ho ʻatamai, tā ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e meʻa fakalelei ʻatamai. Ko e kole tau pasipasi, talitali e Laumālie. Would you be free from the burden of sin? That's right. There's power in the blood. Amen. Power in the blood. Would you or evil, Hallelujah, victorious sin? That's right. There's wonderful power in the blood. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood. Power in the blood. Would you or evil in the of sin? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood, in the blood of the Lamb, of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, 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 wonder-working power in the blood, in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Tui ʻa e tokolahi kuo ʻosi pakupaku ʻa e tata ʻo Sīsū ke ne fai ʻa e liliu. Ka kuo u tala kia koe te ne fakafoʻou, tafi ʻa e ʻuli ʻi he loto ni ʻoʻoku. Tui ʻa e tokolahi kuo ʻosi pakupaku ʻa e tata ʻo Sīsū ke ne fai ʻa e liliu. Ka kuo u tala kia koe te ne fakafoʻou, tafi ʻa e ʻuli ʻi he loto ni ʻoʻoku. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻa e ivi mālohi mo fakaʻofoʻofa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻO e Lami. ʻOku ʻi ai ʻa Haleluia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakamālō ki he kau hiva. ʻOku ʻi ai ʻa e ivi mo e mālohi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Fakafetaʻi. Ko ia hotau haoʻanga, ko ia hotau moʻuiʻanga, ko ia ʻa e meʻa ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu ʻi he taimi kotoa pē, ka ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ia ʻoku ne fai hotau fakamolemole ʻi he meʻa kotoa pē he fononga ʻoku tau fai. Neongo ai pe naʻe ʻi fē ʻete moʻui, ka kuo hoko mai ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi ke ne tāpuaki kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Pea u kole ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Kole pē faingamālie ko eni ki he kau hiva, Florasi ke ne fakahiva taha. Tāpuaki ʻaki hotau laumālie he ʻaho ko eni, ko ha hiva ʻoku ʻoange he ʻEiki ke tāpuaki kitautolu. Kole ke tau pasipasi, talitali ʻa Florasi. Fakahiva. Haleluia, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, siasi. Talamai he hiva ʻa ʻAlama, tui ʻa e tokolahi kuo ʻosi pakupaku. But you know what? We believe ʻoku ʻikai ke pakupaku ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lenny. Wow. The song we're going to sing today, it says, "We've got the power in the name of Jesus." Hallelujah. Come on. We've got the power in the name of Jesus. We've got the power in the name of the Lord. Though Satan rages, we cannot be defeated. We've got the power in the name of the Lord. Give me a hand. Let's agree together that all of our enemies will crumple our feet. For whatever we bind on earth shall be bound in heaven. In the name of Jesus, Satan has to flee. We got the power in the name of Jesus. We've got the power in the name of the Lord. Though Satan rages, we cannot be defeated. We've got the power in the name of the Lord. So many years now, Satan tried to stop us. He tried, but the blood of Jesus is still alive. Like a mighty army, we keep marching forward, winning every nation with the love by your side. We've got the power in the name of Jesus. We've got the power in the name of the Lord. Though Satan rages, the name of Jesus. Hallelujah. We've got the power in the name of the Lord. Though Satan rages, we cannot be defeated. We've got the power in the name of the Lord. We've got the power in the name of the Lord. Woo, praise the Lord. Amen. Hallelujah. We've got the power in the name of Jesus. ʻIkai pē toe ʻi ai ha huafa ia te tau maʻu mei ai e mālohi, ka ko e huafa pē ʻo Sīsū. ʻIkai toe ʻi ai ha huafa ia te ne hanga fakatauʻatāina kitautolu, ko e huafa pē ʻo Sīsū. ʻIkai toe ʻi ai ha huafa te tau ui ki ai, ka ko e huafa pē ʻo Sīsū. Mo ʻene hiva e kau hiva, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi mo e ivi ʻi he huafa ʻo Sīsū. Haleluia. Toe fai atu ha hiva he ʻaho ko eni ke tāpuaki ʻaki hotau laumālie, fakalāngilangiʻi ʻaki pē hotau ʻEiki he ʻaho ko eni. Haleluia. Hiva ko ē te u fai atu he ʻaho ko eni, kole pē ki he ongo hiva ke na lava mai ʻo tokoniʻi au ki he hiva ko eni he ʻaho ko eni. Pea punake ki he hiva ko eni, ʻoku lelei, ʻoku lelei maʻu pē hotau ʻEiki. Haleluia. ʻEiki, ne u ʻi fē kapau ne ʻikai te ke kau mo au? ʻIo, ko ho ʻaofinima naʻa ne pukepuke au. Ne u hē he teleʻa ʻo e mate, ʻEiki ē. Ka kuo ke haʻu ʻo fakahaofi au. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea ʻoku taʻengata ʻene folofola pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻI he toʻutangata mo e toʻutangata, he ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea taʻengata. ʻEiki, ne lelei kiate au ʻa ho ngaahi fekau. Ne fakaʻofoʻofa au ʻa e meʻa naʻa ke fai maʻaku. Ne u ʻalu loto toʻa ʻo ʻikai te u tuēnoa. He kuo u ʻiloʻi ko koe, ko e vai fakanonga. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea ʻoku taʻengata. ʻEne folofola pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻI he toʻutangata mo e toʻutangata, he ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea taʻengata. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea ʻoku taʻengata. ʻEne folofola pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻI he toʻutangata mo e toʻutangata, he ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea taʻengata. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea taʻengata. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea taʻengata. Thank you, Jesus. Haleluia, haleluia. Thank you, Jesus. Lelei hotau ʻOtua, ʻoku lelei ʻi he taimi kotoa pē. Ne lelei he taimi faingamālie, ne lelei he taimi faingataʻa, ne lelei ko e hā pē meʻa ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, ʻoku lelei maʻu pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Pe ʻoku ke faingataʻaʻia, pe ʻoku ke masiva, pe ʻoku faingataʻa hoʻo meʻa fakafainenisi, pe ʻoku ʻikai fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua, ʻoku kei lelei pē ʻa e ʻOtua. He ʻoku kei tonu ange pē taimi ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui he ʻaho ko eni. Kole ke tau pasipasi, taitai ʻa e folofola siʻi mo e kau hiva, ke nau tataki kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Haleluia. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Father God, we pray that you bless those who are watching, Lord, that your Holy Spirit and that your love and grace will be upon them, Lord. And we pray, Lord, that the songs that we sing tonight and the word will hit them like a mighty fire from above, Lord Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ko au eni ʻi ho ʻao, mo e loto mafesi, hiki hoku nima, ke u fai hoʻo fakamālō. Fakamālō. Ko au eni ʻi ho ʻao, mo e loto mafesi, hiki ʻoku huhuʻi mo e veli. Te haʻi koeʻuhi ko hoʻo fakaʻoku lahi. Sīsū, hallelujah. Sīsū, Sīsū. Naʻa ke fai ʻoku huhuʻi mo e vete, mo e vete haʻi. Koeʻuhi ko hoʻo fakaʻoku lahi. Ko au eni, hallelujah. Ko au eni ʻi ho ʻao mo e loto mafesi, manatu, loto ki he ikuna naʻa ke fai ʻi he kolosi, ʻi he kolosi. ʻI he kolosi. Ko au eni, ko au eni ʻi ho ʻao. Manatu mo e loto mafesi, manatu loto ki he ikuna naʻa ke fai. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus, for the blood. Hallelujah. Mālō Sīsū. ʻI he kolosi. Sīsū. Sīsū, Sīsū. Naʻa ke fai, naʻa ke fai ʻoku huhuʻi mo e vete, mo e vete, mo e vete haʻi. Koeʻuhi ko hoʻo fakaʻoku lahi. Sīsū, Sīsū. Sīsū, Sīsū. Naʻa ke fai ʻoku huhuʻi mo e vete, mo e vete haʻi. Koeʻuhi ko hoʻo fakaʻoku lahi. Sīsū, hallelujah. Sīsū, Sīsū. Naʻa ke fai ʻoku huhuʻi mo e vete, mo e vete haʻi. Koeʻuhi ko hoʻo fakaʻoku lahi. Church, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, church. Thank you, Jesus, for the blessing of your people. Mau tui ʻaho ko eni. Say thank you. Thank you for the blood. Thank you for your son, Jesus. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ha meʻa te mau maʻu, ka mau ʻoatu homau loto kiate koe. Foaki kakato, foaki kakato kiate koe, ʻEiki. I pray that you are blessed in the mighty name of Jesus. Let's call Jesus. Tau hiva Sīsū. Hallelujah. Sīsū, Sīsū. Naʻa ke fai, naʻa ke fai ʻoku huhuʻi mo e vete, mo e vete haʻi. Koeʻuhi ʻOtua, hiva ʻaki ʻoku lahi ʻa e ʻOtua. He ke ofo ʻi he lahi, he ʻoku lahi ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻOtua. Huafa māʻolunga. Ke u fakamālō ia. ʻOku hiva, ʻoku hiva. ʻOku hiva hoku loto. He ʻoku lahi. He ʻoku lahi. Mau fakahikihiki koe ʻEiki. ʻA e ʻOtua. He ʻoku māʻolunga. Haleluia. ʻOku ke lahi. Haleluia. ʻA e ʻOtua. Te ke ofo ʻi he lahi. He ʻoku lahi ʻa e ʻOtua. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor, and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. And the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. For you are great. You're so great. You do miracles. You do miracles. There is no one else like you. Oh, yes, Lord, we worship you, Jesus. There is no For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. Yes, Lord. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. Yes, church, we say you deserve the glory. You deserve the glory, Jesus. We give you honor, we give you praise from the bottom of our heart. Oh, send out your glory. Hallelujah. Oh, we give you glory. Oh, we give you glory, Jesus. You deserve the glory. Hoko mai ho Laumālie ʻo fakatauʻatāina e taha kotoa. Hoko mai ho Laumālie ʻo fakatauʻatāina e mahaki fakasino kotoa pē. In your name, Jesus. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe tatau mo e ʻAfiona. Mau ʻi heni pē ke hiki koe ke māʻolunga taha. Oh, hallelujah. You set them free in your name, Jesus. Yes, you are. Mau ʻoatu kinautolu kotoa pē mahaki fakaesino ʻi he ʻaho ko eni. Mau lea moʻui he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. In your name, Jesus. Your name, Jesus. Ko koe pē homau moʻuiʻanga. Ko koe homau tauʻatāinaʻanga. Hallelujah, hallelujah. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tamai, mau hapai atu ki ho ʻAfio kinautolu kotoa pē mau kau fakataha he neti he ʻaho. Kinautolu mahaki fakaesino. Nau lolotonga ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Nau ʻi falemahaki. Mau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Aʻu atu ho Laumālie ʻo fakatauʻatāina e taha kotoa pē. Mau ʻi he ʻapi nofoʻanga, pe ko e ʻi he ngāueʻanga. In your name, Jesus. Ko ho huafa pē ʻoku mau moʻui ai. Ko ho huafa pē ʻoku mau tauʻatāina. Oh, hallelujah. Tamai, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau aʻusia e ʻaho fakaʻosi ʻo e toluʻi māhina. Mau haʻu pē mo e faifekau ʻo mau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mau tala atu fakafetaʻi. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Kei taki mai kimautolu he ʻaho ko eni. Mau aʻusia mai mo hoku siasi he ʻaho ko eni. Mau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Kei hao pea malu pea folofola mo e kau fineʻeiki. Kei hao pea malu pē faifekau kae ʻumaʻā siʻono hoa. Hao pea malu pē tauhi paʻanga, mau fakafetaʻi. Hao pea malu pē Luke mo hono kiʻi fāmili. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Kiʻi fāmili ʻo Taufa mo Neti mau ʻoatu ki ho ʻAfio. Haʻu atu ho Laumālie ʻOtua. Mau hapai atu ki ho ʻAfio siʻi Taliai mo Nesi, mau ʻoatu pē ki he ʻAfiona. Mau haʻu pē mo e siasi ʻOtua, mau pē tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mo hono Saame, mau haʻu pē ʻo hanga ki he ngaahi moʻunga pe ʻoku mei fē homau tokoni. Kae fakafetaʻi mau ʻiloʻilo pau he ʻaho ko eni ʻoku mei he ʻAfiona ia. Ko Sihova, ko Sihova ʻElohimi, ko Sihova Nisi, ko Sihova Siaila. ʻOku mei ai ʻa e meʻa kotoa pē, ko Sihova Rafa. Hoko mai ho Laumālie ʻo tāpuakiʻi kimautolu he ʻaho ko eni. Mau hapai atu ki ho ʻAfio e kaunanga mo e folofola he ʻaho ko eni. Vahevahe te ne fai he ʻaho ko eni ʻOtua, hanga ʻo ʻomi ʻemau fekau ke mau malangaʻaki ki he māhina foʻou ka ko e faaʻi māhina. Poʻuli tuʻu e fonongaʻanga ʻOtua. Ka ʻikai ʻa hoʻo folofola te mau hē he fononga ʻoku mau fai. Tāpuaki, tāpuaki kimautolu he ʻaho ko eni. Ka ha lelei te mau maʻu mo e Sione Papitaiso, tuku ke mau holomui kotoa ki mui. Kae ʻa tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. He ko koe pē ko e kolōlia ʻa e ʻAfiona. Mo e langilangi pē ʻo e ʻAfiona. Taki kimautolu he ʻaho ko eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakamālō ki he kau hiva he tataki kitautolu he worship mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni, pea ʻoku mone faʻa lau ʻa e palesiteni kuo taimi ke tau tuku. He kuo hoko mai ʻa e tangata haʻana ʻa koe pea mo au ʻi he ʻaho ko eni, kae kehe, ʻoku ʻi ai e folofola ʻe lea ai e ʻOtua kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e anga foki ko ʻemau lele ʻoku fai, ko e Falaite fakaʻosi mo e Falaite ʻuluaki. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi femoʻuekina ʻa e siasi ʻapongipongi, ʻoku tolo mai ʻa e, ko e tonu ko e Falaite ʻuluaki ke mau lele ʻemau sēvesi ʻa e ʻaho ko eni. Ka ʻoku tolo mai ki he ʻaho ni, ki he ʻaho fakaʻosi. Ka ʻoku mau lele pē he ngaahi kaveinga ʻo e siasi, ʻoku tuku mai mei he palesiteni, kaveinga ʻo e māhina kotoa pē. Ka ko e kaveinga ʻo e māhina ka tuʻu, ʻoku pehē ke hulu atu. Ko ʻetau maʻu ko ē ʻOtua, pea te tau hulu atu ʻi he meʻa kotoa pē. Kae kehe, ko e kaveinga ʻo e māhina ka tuʻu, ka ʻoku ou ʻosi vahevahe pē kau kaunanga, ke nau fakavahevahe, ke tāpuaki ʻaki hoʻomou ʻilo. Ko e taha kotoa pē ia naʻe ʻomi he ʻOtua ki he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ko ʻetau ʻi heni, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Ko e ʻi hena Luke, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Fakafetaʻi, ko ʻetau ʻi heni, pe ʻoku ʻi fē ʻetau moʻui, pe naʻe tōnounou, pe ʻikai. Ko e fakalelei ʻo e moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ʻi heni, tau kaungā kau fepoupouʻaki ke tau langa hotau ʻOtua mo hiki ʻaki e māʻolunga taha. Kae kehe, ʻikai te u toe fakalōloa, kole ke tau pasipasi, talitali e tauhi paʻanga siasi, ke ne fakavahevahe mai kitautolu mei heʻene folofola. Haleluia. Wow. Man. Man, moʻoni ʻaupito e Saame naʻa tau toki hiva ai. There is no one like Jesus. Amen, amen. I am so hot. I don't know why, but I am so hot. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻomai maʻaku ke u tuʻu pē ʻo fai ha kiʻi vahevahe siʻi pē mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa mou fanongo mai ki ai he fakahā atu he faifekau, ʻa e kaveinga ʻoku ʻamanaki ke u fai ai ʻa e kiʻi Tāpate, ko e ʻuhinga ko e kaveinga ia ʻo ʻEpeleli. Hulu atu, ʻoiauē, hulu atu, ē? Hulu atu. Ko ʻeku kaveinga, ʻoku ou fiemaʻu ke u fokotuʻu he efiafi ni ke u fai mei ai haʻaku kiʻi fakalavelave. There is power within is Jesus Christ. There is a power within is Jesus Christ. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi loto ko Kalaisi. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi loto ko Kalaisi. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, ʻoku ou kole ke ke hanga ʻo fakamaama hoʻo folofola. He ko e meʻa vaivai au. Ke u hanga ʻo malangaʻi ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, ke ke hanga ʻo tāpuaki kimautolu ʻi ha folofola te mau sio ki ai he efiafi ko eni, ke tāpuaki ʻaki kimautolu. Ko ʻemau lotu ia, Laumālie, ʻi ho huafa pē Sīsū ko homau Fakamoʻui. There is power within is Jesus Christ. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi loto ko Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kaveinga ʻo e taʻu ko eni, ʻe fai meʻa foʻou ʻa e ʻEiki. ʻE fai meʻa foʻou ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui ko e fai meʻa foʻou eni ʻEiki ʻoku ou lava ai ke u tuʻu, ke u tau fehangahangai he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻoku ʻomi moʻoku. Ko e folofola ʻo e māhina ko eni, ʻoku fakaʻamu e palesiteni ke tau nofo ki ai ʻi he māhina ko eni. ʻOku toʻo ia meia ʻEfesō vahe 3 veesi 20. ʻEfesō vahe 3 veesi 20. Pea ko ʻene ʻAfio, ʻa ia ʻoku ne lava ke fai maʻatautolu ʻo hulu atu noa pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa kolea, pe fakakaukau ki ai, koeʻuhi ko e ivi ʻoku ngāue ʻi hotau loto. ʻEfesō vahe 3 veesi 20, pea ko ʻene ʻAfio, ʻa ia ʻoku ne lava ke fai maʻatautolu ʻo hulu atu noa pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa kolea pe fakakaukau ki ai, koeʻuhi ko e ivi ʻoku ngāue ʻi hotau loto. Te u kiʻi lau ʻi he fakapālangi, Ephesians chapter 3, verse 20. Now to him that is able to do exceeding abundantly above all we ask or think, according to the power that worketh in us. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he folofola ʻoku ʻomi ʻe he faifekau ke tāpuakiʻi ʻa kitautolu ʻi he māhina ko eni. ʻI he ʻEfesō, ʻe talanoa e ʻaposetolo ʻa Paula ki he ngaahi meʻa fakaofo ʻoku ou lau, mou lau. Pea u kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo fakamaama au. Ko e hā e meʻa te u lava ke u leaʻaki ʻi he efiafi ko eni. Ko e talanoa mālie ʻaupito ʻi he talanoa ʻEfesō, ʻa e pehē ʻe Paula, ko ia ko e pōpula ia ʻa Kalaisi. Ko e pōpula ʻa Paula ʻa Kalaisi, ko Paula, naʻa ne hanga ʻo malangaʻi e folofola. Pea talanoa ʻa Paula ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito. Ko ia naʻa ne hanga ʻo lotua ʻa e kāingalotu. Ko ʻene tohi eni ʻa Paula, pe ko ʻene ʻipiseli eni ʻa Paula ki he kiʻi kāinga ʻEfesō. Naʻe hūfia ʻe Paula ʻa e kāinga ʻEfesō, ko e ʻuhinga ke nau maʻu e moʻui. Hanga ʻe Paula ʻo lotua ʻa e kāinga ko e ʻuhinga ke nau ʻilo ʻa e moʻui. Ke nau ʻilo pea nau ʻunuʻunu kia Kalaisi, he ko Kalaisi ko e tefito ia ʻo e kosipeli. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e misiteli ʻi he talanoa ʻa Paula, ʻa e misiteli fufū ia ʻi he kosipeli. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa Paula, ke tau fekumi ki he misiteli ko ia. Pe ko e hā e misiteli ʻoku fufū ʻi he kosipeli maʻatautolu. Pea ʻoku ou mālieʻia he talanoa ko eni, he hanga ʻe Paula ʻo ne fakahā ki he kakai ʻEfesō. ʻOku ʻi ai e misiteli. Ko e misiteli ko ha meʻa fufū ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki ai he fononga. Pea ko e misiteli, ʻoku fakaʻamu ʻa Paula ke tau fekumi ki ai. Ke tau nofo ʻo vakili, pe ko fē misiteli ko ia. Pea ʻoku hanga pē ʻe Paula ʻo fakahā mai ʻi heʻene ʻipiseli, ko e kosipeli, ko e meʻa ia te mou ʻilo ai, ko e hā ʻa e misiteli taumamaʻo ʻa e ʻOtua, ʻoku fufū ia ʻi he kosipeli. Pea u nofo fakakaukau, ʻoku ʻikai foki ke u fuʻu poto au ko ha faifekau au, pe ko ha sētuata ke u malanga. Ka u nofo kole ki he Laumālie ke ne fakamaama ange hoku ʻatamai. Ko e hā, ʻoku ʻamanaki ʻa Paula ke tau kumi ki heʻene kosipeli, ke tau ʻilo ai. Pe ko e hā e misiteli ʻoku fufū. Naʻe fufū kimuʻa. Ka kuo fakaeʻa ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakaeʻa ia ko Kalaisi. Ko Kalaisi mo ʻene ʻofa. Ko e misiteli ia ʻoku tonu ke tau fufū ki ai. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he tāpuaki ʻo e talanoa ʻa Paula. Lahi e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Paula ʻene lotua kitautolu, ʻene lotua ʻa ʻEfesō. Ko e meʻa mahuʻinga e meʻa ko e lotu. Mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ou fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e kiʻi kau lotu hūfia ʻi Manuela. ʻOku nau tangi mo kole ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke maluʻi ʻa e siasi, pea maluʻi hotau ngaahi fāmili mei he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke taau ke hū ki hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻaupito, mahuʻinga ʻaupito ʻa e lotua ʻe Paula siʻi kāinga ʻEfesō. Tau pehē pē ʻoku lotua kitautolu ʻe Paula, ʻoku hanga heʻetau kau faifekau ʻo lotua kitautolu. ʻOku ou pehē, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻomai he faifekau, he kau faifekau mo e kau taki lotu, mo e kau taki fakalaumālie, pea tau fanongo ki ai, ke tau lotu. Ko e lotu ʻoku fai, fai maʻu pē. ʻOua pē ʻe vaivai. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tau lele ai ʻi he lotu ʻoku tau fai, pe ʻi heʻetau nofo ʻi he fāmili, pe ko ʻetau nofo ʻi he fonua. Mahuʻinga e lotu. Ke tau fetuʻutaki ki he ʻOtua, kae hanga he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo tofa ʻa e meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai, mo e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Pea ʻoku fuʻu tāpuaki ʻaupito ʻa e talu ʻeku haʻu ʻo kau mai ki he siasi, pea mo ʻeku sio ki he lotu, ʻoku ou manatuʻi pē he taimi lahi, he kei moʻui ʻa e palesiteni ʻa Vika, heʻemau faʻa lue mai ko e ōmi ke fai e lotu hūfia. Pea u pehē te u ʻalu pē ʻo tangutu noa, naʻe ʻi ai pē ha taimi ʻoku ou maama ai hoku ʻatamai ke u ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke u fai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, neongo naʻa ku fai noa pē he taimi lahi, Ka kuo ala Laumālie pea ne fakamoʻui au ke u ʻilo tā ko e meʻa mahuʻinga, meʻa ko e lotu. Meʻa mahuʻinga ʻa e nofo ki he ʻEiki. Kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamaama mo ne tofa ʻa e hala ʻoku tau fou ai. Fakafetaʻi ʻaupito ʻi heʻeku nofo fakakaukau pea u nofo ʻo sio ki he meʻa ʻoku fakaʻamu mai ki ai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi fakakaukau. ʻI heʻetau ō mai ʻo fai e lotu, ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi heʻetau fai e lotu. Ko e taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke u fuʻu loko maheni ai mo e Laumālie, pe te u maheni ai mo e ʻEiki, naʻe faingofua e meʻa kotoa pē ia. ʻIkai pē ko e ʻalu molemole pē meʻa kotoa ia. Pea u pehē, ko e feinga ki he ʻEiki, ʻoku mahalo ʻe sai ange ia. Pea u haʻu tā ko ʻete feinga ke te ofi ange ki he ʻEiki, ʻoku faingataʻa, ʻoku ʻikai ko ha ʻalu ia ʻoku molemole, ʻoku ʻikai ko ha ʻalu ia ʻoku faingofua. Ko e feinga tau faingataʻa, ʻetau kau ki he moʻui. Feinga faingataʻa ʻaupito, pea ʻoku ou fiefia he fakalotolahi ʻa Paula ki he kakai Kalētia, ki he kakai ʻEfesō. Ko e fakalotolahi ʻa Paula ke ʻoua te tau foʻi, pea ʻoua te tau vaivai ʻi he faingataʻa. Tau feinga ke tau ikuna ʻa e faingataʻa. He ʻikai ke tau lava ikuna ʻiate kitautolu pē, ʻikai ke tau lava ʻe tautolu. Pea moʻoni ai, te tau lava e kātaki, moʻoni e lau ʻa Mātiu. Mātiu vahe 10, veesi 20, konga, veesi 22, Mātiu vahe 10, konga kimui e veesi 22. Ka ko ia te ne kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga, ko e tokotaha ko ia ʻe moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tā ko ʻetau lotu ʻoku fai, ko e kātaki. Feinga ke aʻu ki he ikuʻanga. He ʻikai ke tau foʻi pē pea tau vaivai, pea tau tafoki, pea tau tangutu, pea tau ʻita, pea tau fakafulofula. Tā ko ʻetau lotu ʻoku fai, ko ʻetau feinga ke tau aʻu ki he ngataʻanga. Ko e hā e ngataʻanga e meʻa ʻave kitautolu he ʻEiki, tau feinga mālohi ki ai. ʻOku ou fakafetaʻi, he ko e fakalotolahi ʻa Paula kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻeku fehuʻi he taimi lahi, ko ʻeku fehuʻi ia kiate kitautolu Siasi ʻImanuela. Ko e hā e meʻa ʻoku ke faʻa kole? ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e kakai kole kitautolu. Kau ai au, ko au ko e lahi atu e kole. Kole ki he ʻOtua e meʻa kotoa. ʻOku talamai, ko e hā e meʻa ʻoku ke faʻa kole? Ko e hā fua hoʻo faʻa kole? Ko tautolu ia, ko ʻetau anga ʻi tangata ia ko e faʻa kole. ʻOku tau kole, pea ʻoku lea mai e Laumālie, ke tau kole meʻa lelei. Tau kole meʻa lelei ki he ʻEiki, ʻi he taimi kotoa pē. Ko e talanoa ʻa Selemaia vahe 29, veesi 11, konga kimui e veesi 11. Ko e ngaahi fakakaukau lelei ʻoku ʻikai sio kovi ke ʻange kiate kimoutolu. Ke ʻi ai ha ʻamanaki, ke ʻi ai ha moʻui mo ha ʻamanaki. Ko e meʻa ʻoku tau tonu ke tau kole, tau kole meʻa lelei. ʻOua te tau faʻa ʻita pē hotau kaungāʻapi pea tau kole tautolu ia ke nau siʻi tō ki ha faingataʻa. ʻIkai, tau kole meʻa lelei ki he ʻOtua, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻe tali mai ʻe Sīsū ʻi heʻetau kole. Pea ʻoku toe pē lau ki ai ʻa Filipai vahe 4 veesi 13. ʻOku ou mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. Wow! Tā koā, ko ʻetau luelue holo, ko e tokotaha ʻoku ne fakakaukauʻi kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻetau lele ki he ngāue, ko ʻetau, hā ʻetau meʻa kotoa pē, ko ʻetau mohe he efiafi, tau ʻā hake kuo tau ʻā lelei mo tau. Masiʻi, kakai monūʻia ko tautolu, ʻa tautolu ko ē ʻoku tau feinga ki he folofola, ke moʻui ʻaki ʻa e folofola. ʻOku ou mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. ʻOku fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi. Ko e lotu ʻoku tau fai. Tau lotu pē ʻo tangi ki he ʻOtua he faingataʻa, tangi ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē ʻoku tuku ki ai. Pea toki faʻiteliha pē ʻOtua ko e hā ʻene tali mai kiate kitautolu. Pea tau tali mo loto fiemālie, he ko e hā, he ʻoku ʻi loto ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu, ko e ivi ia ko Kalaisi. ʻOmi ʻa Kalaisi ʻo nofo ia ʻi loto, Pea ʻe tali ʻetau lotu pe taʻetali, mo ʻene lau ʻa e motuʻa mei Tatakamotonga. Sū pe taʻesū, praise the Lord. Ko e meʻa ē te tau fai, tau fai pē ʻi he loto hangamālie, mo loto fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻeku kiʻi fehuʻi, ʻoku hū ki fē hoʻo fakakaukau? ʻI he taimi heʻetau fononga ʻoku fakatokanga ʻa Paula, ko e mahuʻinga ʻetau fakakaukau, fē meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻetau sio, tokanga ki ai ʻetau fakakaukau, tokanga ki ai ʻetau moʻui ʻi heʻetau fononga. ʻOku fakaloloma ʻaupito ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa ʻetau fai e lotu. Taimi lahi ʻoku tau lotu, ka ʻoku ʻikai ke tuku ʻetau fakakaukau ʻi he meʻa ʻoku tau fai. ʻOku tau lotu, ka ʻoku tau fai pē meʻa, tau pehē pē ko e ʻaveʻave ua. ʻOku tau manako sū, manako sau. ʻOku tau fai pē lotu hē, pea tau toe maʻu pē ko e lotu, ʻoku fai e laumālie mo moʻoni. Siasi, ʻImanuela, ko e lotu fai laumālie mo moʻoni. Kuo pau ke fai e lotu ʻi laumālie, fai ia ʻi loto, fai ia within. Ko e power ʻoku come within, ko Kalaisi ʻoku ʻalu hake mei loto. Pea ko ʻetau lotu ʻoku fai, te tau lotu meʻa lelei, kapau ʻoku ʻi hē ʻa Sīsū. Pea kapau ʻe ʻikai ke within ʻa Sīsū hotau loto, ʻikai ke tau lava ʻo lotu lelei. ʻOku ou kole ʻi he efiafi ko eni, tau fakakaukau taha muʻa, ke tau nofo maʻu ʻia Kalaisi, nofo maʻu ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. Pea lava leva ai ke fakahōifua ʻetau lotu ʻoku fai ki he ʻOtua. ʻIa Selemaia vahe 29, ko e ngaahi fakakaukau lelei, ʻoku ʻikai sio kovi, ke ʻange kiate kinautolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. Ko e ʻamanaki lelei ʻi he fononga ʻoku tau fai, kapau ʻe nofo ʻa Sīsū ʻi loto, ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ʻa e ivi ʻoku ngāue mei loto. ʻE siasi, ʻoku ʻikai ko e ivi ʻoku ngāue ʻi tuʻa. Ko ʻemau hū mai ke fai ʻemau hiva. Ko e mei heart attack au he fuʻu ʻohofi ko ē ʻa Leni ko ē ʻa e maika ʻo pehē, there is power. Kātaki ko e power ʻoku ʻalu hake mei loto. ʻOku nofo e koloa fufū ʻi loto, pea toki ʻalu mei ai ki tuʻa ʻo eʻa ʻa e koloa ko ia. Ko e koloa fufū ʻoku ngāue ia mei loto. Ko e fakaʻamu ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke ʻalu hake mei loto ʻa e power, ʻa e ivi, ʻa e mālohi. Ko e ʻuhinga ko e tangutu ai ʻa e pilinisi ʻo loto langi ko Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lau ki ai ʻa Sione vahe 14 veesi ʻo e 12. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku tui pīkitai, ko e ngāue ʻoku fai, ko e ngāue ʻoku ou fai, ʻe fai ʻe he tokotaha ko ia. Te ne fai ʻa e meʻa ʻoku hulu atu ʻi he ngaahi meʻa ni, ko ʻeku ʻalu ki he Tamai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa te tau fai, ko e fai pē ʻe tautolu. Kapau ʻe ʻikai nofo ʻa Kalaisi ʻi loto ke hoko ia ko e tokotaha ke ne control kitautolu, ʻoku ou tui te tau fai pē meʻa, te tau ʻaveʻave ua pē. ʻOku ou tui pē te tau fai e meʻa kakano, te tau fai e meʻa laumālie. Ka ko e fokotuʻu ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e ivi ʻoku ʻalu hake mei loto, ʻoku ne hanga ʻo tanu ʻi hotau ngaahi laumālie, ka ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne nofo ʻi he fufū ʻetau fakakaukau mo hotau ngaahi loto, pea te ne fai e meʻa ʻo hulu atu. Fai e meʻa hulu ʻo fakatatau ki he māhina, ki he māhina ko eni mo hono kaveinga. ʻE fai ʻe he ʻOtua e meʻa lelei kotoa pē, pea ʻe hulu atu ia mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē. Ka te tau lava tautolu ʻo tānaki ʻa e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua heʻetau ngaahi moʻui. Neongo ʻoku tōnounou fakaʻaho pē ʻetau fononga, ka ʻoku ou tui ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuaki kitautolu. Pea ʻe hulu atu, hulu atu e meʻa kotoa pē ʻe fai ʻe he ʻEiki. He ʻikai te tau fai ka ʻe fai ia ʻe he ʻEiki e meʻa ko ia ʻiate kitautolu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga te ne ʻomi ʻa e hulu, te ne ʻomi ʻa e overflow ki heʻetau ngaahi moʻui mo hotau ngaahi fāmili. ʻIa Sione vahe 15 veesi 7. Pea te mou nofo maʻu ʻiate au, kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu. Pea neongo pē ko e hā te mou kole ki ai, mou kole, pea ʻe fai kiate kimoutolu. Ko e meʻa ke tau pipiki, ke tau pipiki ki he vaine ko Sīsū. Kae fai ʻe Sīsū e meʻa kotoa pē. Siʻi tāpuaki. Ko e meʻa kotoa pē ʻe fai ʻe Kalaisi ʻiate kitautolu, kapau te tau nofo maʻu he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne hanga fakaʻamu ke tau fai. ʻOua te tau fai ʻiate kitautolu pē kae tuku ke fai he Laumālie heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. There is a power within. It's Jesus. Kapau ʻe nofo maʻu ʻa Sīsū ʻiate kitautolu, pea te tau maʻu ʻa e ivi mo e mālohi ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ou fakamālō ai ki he ʻOtua. ʻI he Saame vahe 28 veesi 7, ko Sihova ʻa hoku mālohinga mo fakaū. Naʻe falala kia hai hoku loto, pea kuo ne tokoniʻi au. ʻI he taimi ʻoku tau fononga ai he ngaahi faingataʻa, ʻi he nofo fāmili, ʻi he nofo ʻi he siasi, ʻi he nofo ʻi he fonua, pea ʻoku tau nofo fakakaukau ko hai te tau falala ki ai. ʻOku tau falala ko hotau tokoua, ʻoku tau falala ki heʻetau faʻē mo ʻetau tamai. Ka ʻoku talamai he Saame, ko Sihova hotau mālohinga mo fakaū. Naʻe falala ki ai ʻa hoku loto, pea ʻoku mahuʻinga ʻetau falala, ʻoku mahuʻinga ke tau maʻu e tui heʻetau moʻui. Ko ʻetau maʻu e tui pea te tau falala, pea te tau ikuna. ʻO hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻi he fononga ʻoku tau fai ke tau falala ʻaki ʻa e kotoa hotau loto, ʻa e kotoa hotau ivi mo e meʻa kotoa pē, ke tau falala ki he ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻOku totonu ke tau falala, falala ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he taimi lahi, ʻoku tau kiʻi tuʻu pē, kiʻi fakaunga pē, ʻo talitali pē, ko hai ʻe ʻuluaki ʻoho, pea te toki ʻoho. ʻIkai, ko ʻete falala kia Sīsū, kuo pau ke te haʻu ʻo tuʻu ʻi hono ʻao, ʻo fakavaivai. Te falala ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi kia kita ko e tokotaha kita ʻoku te masiva. ʻOku ou tui tali mo loto fiefia. Ka ʻomai he ʻEiki ke maʻu haʻo sēniti, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi hoʻo falala ki he ʻEiki, te ne fai ʻe ia e meʻa kotoa pē, ko koe pē te ke fiefia ai. Ko e ʻuhinga ʻe fai ʻe Sīsū ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e mohu meʻa ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ia ʻi he talanoa ʻo e lēsoni ʻaho ko eni. Naʻe lea ai ʻa Paula, ʻi he taimi ʻoku tau kolea ai ki he ʻOtua e meʻa kotoa pē, ʻe foaki mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ko Sīsū. Pea te ne ʻomi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he mohu meʻa ʻo ʻEne ʻAfio. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻia ʻEfesō, vahe 1 veesi 7, ʻa ia ʻi heʻetau ʻiate ia ʻoku tau maʻu ni ʻa e huhuʻi, ko e meʻa hono taʻataʻa. Ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he mohu meʻa ʻo ʻene kelesi. Fakafetaʻi, ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e meʻa foaki pē kiate kitautolu. Fakafetaʻi, ʻEiki, mau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e foaki mai ʻa e kelesi, pea ke ʻomi, te ke hanga pē koe ʻo ʻomi e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau, ko kimautolu ko eni, ko e nofo ko eni ʻatautolu ko e masiva ʻangoʻango. Ka ko koe ʻoku ke maʻu e meʻa kotoa pē, te ke hanga, ʻi he te ke foaki mai ʻi heʻemau falala atu kiate koe. ʻI hoʻo meesi, ʻe fiefia hoku loto ʻi ho fakamoʻui. Kau hiva muʻa kia Sihova, he kuo ne ʻofa kia kita. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. There is a power within. It's Jesus Christ. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi loto ko Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ia ia. Ka tau ka maʻu e mālohi ko ia. Ka tau maʻu e mālohi ʻo Kalaisi pea hulu atu e meʻa kotoa pē. ʻE hulu atu ʻi heʻetau nofo ʻoku fai, ʻoku ou tui fakapapau. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻaposetolo. Kuo pau ke fai e meʻa kotoa mei loto. ʻOku ʻikai ke fai ha meʻa ʻi heʻetau fononga ko haʻatau fakakaukau, pe ko haʻatau palani. Ko e fakakaukau ʻa e ʻaposetolo, ʻi he talanoa ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻE hulu atu. Talanoa ʻa e lēsoni ʻia ʻEfesō, kuo pau ke hulu atu ʻa e meʻa kotoa pē. Fakatatau ki he mohu meʻa ʻo ʻEne ʻAfio. Fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Kapau ʻe Siasi ʻImanuela. Kapau ko ʻetau lotu, ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau lotu. Lotu pē mo e masiva. Lotu pē mo e loi. Lotu pē mo e ʻaveʻave ua. Pea ko e hā e meʻa ʻoku tau aʻu ki ai, ʻoku tau mahamahaki, ʻoku tau ʻikai ke lava totongi e pila. Ko e mohu meʻa ko e fonu mahuohua. Ko e mohu meʻa ko e tuʻumālie. Ko e mohu meʻa ko e fonu, ko e fonu pea pito ki tuʻa. Fonu, fonu pea pito ki tuʻa. Ko e mohu meʻa ia. Kapau ko hotau loto, ʻoku ou fakatātā pē kiate au. Ko e ʻofa ʻoku siʻisiʻi. Kuo pau ke feingaʻi ke ʻomi ʻa Sīsū fakanofo he loto, ʻomi ʻa Sīsū ke haʻu ʻo taloni, kae fonu. Ko ʻene fonu pē ʻa hoto loto, ko e meʻa ʻoku tanu ʻi loto, ko Sīsū. Ke ne nofo ʻi heʻete moʻui, pea te toki fua leva. He ko ʻetau faʻifaʻitaki, ko e meʻa ko ē ʻe fai ʻe Sīsū, ko e meʻa te tau fai. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau fai e lotu mo ʻetau fakatōtōmui. Kau au he meʻa ko e fakatōtōmui, lahi ʻaupito. Pea ʻoku ou fakatōtōmui ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he ʻomi e folofola ko eni ke ne akoʻi pē ʻeku moʻui. ʻA e mahuʻinga ke te nofo maʻu, toutou feohi mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he lau ʻene folofola, ke ne fakafonu ʻete ngeʻesi ipu, pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko ʻeku uki ʻa kitautolu siʻi ngaahi fāmili ʻImanuela, mo kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ʻinitaneti, ʻi he Facebook. Tau foki ʻo tau fakafonu. Fakafonu he ʻoku ʻi ai ʻa e ivi mo e mālohi ʻia Sīsū. Te ne hanga ia ʻo tuku ʻi hotau loto, pea toki mālohi ai ʻa e ivi, ko e hā e meʻa te te ala ki ai, tāpuaki, ko e hā e meʻa te te lea ki ai, maʻu ia, ko e hā e meʻa te te fakaʻamu ki ai, fiefia e fāmili, melino e fāmili, ko e hā e meʻa ko e tuku e ngutu lau, mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. ʻOsiʻosinga, ʻa e fakaʻuhiʻuhinga, he ʻoku kau ia ʻi he tāpuaki kiate au heʻeku lau e folofola, pea u malanga, pea u fakafetaʻi ki he ʻOtua, ke ʻoua te u tōtōmui, fakavavevave, he ʻoku vave e taimi. Ko e ʻuhinga ke fakafonu, fakafonu, kapau ʻoku hafe, feingaʻi ke fonu, pea mahua ki tuʻa. ʻOku pehē pē, kapau te tau fai ha haka, kuo hake haka ia ʻalu ki tuʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke ʻalu koe ʻo fai haka ʻo hake. No. Ko e ʻuhinga nofo he lilo, fakafonu, fakafonu, fakafonu ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi ho laumālie. Pea tuku ai ke ke moʻui ʻi he fononga ʻoku ke fai. Ko e kaveinga ʻo e māhina ko eni, ko e hulu atu. Tuku ke hulu atu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻetau ngaahi moʻui he fononga ʻoku tau fai, mei taimi ki ʻitāniti. Pea te u toki hiva fakataha ʻi he Saame. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Kole ke tau toe pasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi he vahevahe tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, hanga ki he tokotaha tafaʻaki ʻo talaange fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo u hulu atu he efiafi ni. Pea ko e manga ko ē te tau fai ʻapongipongi ki he fā ʻi māhina, ko e manga ʻa e kakai ʻoku hulu atu ʻenau moʻui ʻi he meʻa kotoa pē. Fakamālō ki he tauhi paʻanga he vahevahe tāpuaki mei heʻene folofola he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, ko Paula, ko e pōpula ia ʻa Kalaisi. ʻIkai puli, pe sola ki ha taha, Paula. Ko e tangata pōpula ia ʻa Kalaisi. Pea ko e taimi ʻoku ou lau ʻa Paula, ko e meʻa pē ʻe ua ʻoku hanga ʻe Paula ʻo akonekina kitautolu ki ai, ko e moʻui he kakano mo e moʻui he laumālie. Pea vahevahe ʻa e kaunanga kau nofo ʻo sio hifo ki he lave ʻa e veesi ʻi he ʻaho ko eni, tā ko e hulu atu ʻoku maʻu pē ia ʻi he tokotaha ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻikai toe maʻu e hulu atu ia ha toe taha. Pehē leva he veesi 19, ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku hulu atu ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo. Tā neʻineʻi ke ʻuhinga mai ʻa Paula ke hulu atu ʻa Sīsū ʻi hotau ʻatamai. He ko hotau ʻatamai ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo, pea ko e meʻa ia ʻoku tāketi ʻe he tēvolo, ʻa e meʻa pē taha ʻiate kitautolu ko hotau ʻatamai. Tā lelei malanga pē palesiteni kuo mamaʻo atu, ko e fononga lōloa taha ʻi māmani ko eni, ko e fononga mei hotau ʻatamai ki hotau loto. talanoa mālie mo e vahevahe ʻa e kaunanga he ʻaho ko eni. Ko ia siasi, ʻoku ua pē ʻa e hulu atu. Kapau te tau nofo pea tau sio ki he māmani ko eni, kakai pē ke tau hulu atu ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua, te tau hulu atu ʻi he meʻa ʻa e tēvolo. Ua pē, ua pē. Ko e tau hulu atu ʻetau fai angahala, pe ko e hulu atu ʻetau fai lelei ki he ʻOtua. Ua pē, ʻosi, done. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe naʻe anga fēfē fokotuʻutuʻu he palesiteni siasi ʻa e folofola, ke tau manga mei he māhina ki he māhina, mo hono kaveinga, ke tafunaki ʻetau moʻui, ke tau lava ʻo ala ki he meʻa foʻou ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u toe malanga. Ko ʻeku ʻomi pē ke fakalotolahiʻi mo fakamālō ki he kaunanga heʻene vahevahe. ʻOku ou tangutu ʻi lalo hē pea pau te tau sio ki he māmani ko eni, ʻoku hangē ʻe he māmani ko eni ʻo hiki e tekinolosia pea ʻalu ia ʻo kamata ke māʻolunga ʻa e ʻatamai ʻa e tangata he ʻOtua. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau sio ko ē ki ai he taimi ni, ko e hulu ʻa e ʻOtua pe ko e hulu ʻa e tangata. Ko e veesi ko ē pehē ʻe Paula he ʻaho ko eni ʻia ʻEfesō vahe 3 veesi 20 naʻe vahevahe he kaunanga. Ka ʻikai pē ko e ʻEiki te ne fai e hulu atu ʻi loto ʻi he moʻui. Pea kapau pē he ʻikai ke tau hulu atu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, te ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko ʻetau ʻasi hake pē neti ʻo lea kehekehe, he meʻa faikehe. ʻĒmeni. Pea ko e hā leva e sio ko ē ʻa e māmani ko eni, tau hulu atu ʻia Sīsū pe ko e hulu atu he tēvolo. Pea fakafetaʻi ʻomi ʻa e tekinolosia ke ne hanga huluʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, moʻoni ʻene folofola, ko ʻene aʻu pē ʻa e tala ʻo Sīsū Kalaisi ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni, I'll coming back. Pea ʻoku tau nofo sio ki heʻetau moʻui, siasi, tau lotuʻi lahi ʻa kitautolu fakafoʻituitui. ʻA eni pē ʻi Menlo Park. Au pē mou lotuʻi au mo e faifekau, lotuʻi fakafoʻituitui mo kitautolu, ke tau manga ki he māhina foʻou, mo e kamata ke hulu atu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui. Kamata ke tau lea pē ko Sīsū. Kamata pē ke tau sio ko Sīsū. Kamata pē ke tau ala pea sio e taha kotoa pē ʻo ne ʻilo ʻa e hulu atu e moʻui. ʻOku ʻikai ko e lotu ke tau lea pea taʻe fai ki ai. Ko e lotu tau lea pea fai ki ai. Pea u fakafetaʻi, fakamālō, kole ke tau toe pasipasi. Fakamālō ki he kaunanga he vahevahe tāpuaki. Pea ne hanga ʻomi e ngaahi folofola ke tāpuaki ʻa kitautolu. ʻOku ou kole pē he houa ko eni ke mou meʻa ki ʻolunga. Fai haʻatau lotu. Ko e fā ʻi māhina ni te tau manga ki ʻapongipongi. Pea ʻoku ou kole, hotau kiʻi siasi ke tau lotuʻi he efiafi ko eni ke hulu atu mo kimoutolu pē mou kau fakataha mo kimautolu he neti he ʻaho ko eni. Tau lotu ki he ʻEiki ke tuku ke hoko mai ʻa Sīsū ʻo hulu pea lahi, pea lahi faufaua ʻi heʻetau moʻui. He ko e meʻa pē te tau lava, malava ia e meʻa kotoa pē. ʻOua ʻe ngalo heʻetau lotu siʻi Neti mo Taufa mo ʻena kiʻi fāmili. Ko Muli mo Sia, ko Lakanesi mo Soane, ʻoua ʻe ngalo heʻemou lotu. Ko ʻApitanga, ʻoua ʻe ngalo heʻemou lotu. Ka ko e hā ha taha ʻoku ʻikai ke u manatuʻi. Tau lotu ʻave ki he ʻEiki hotau kiʻi siasi mo kitautolu. Ke tuku ke hoko mai e ʻOtua ʻo ngaohi ʻetau moʻui ko ha moʻui ʻoku makehe ʻi he māhina ka tuʻu. Pea tau luelue ai ki he Falaite fakaʻosi ʻo e māhina ka tuʻu, te tau toe foki mai mo e veesi tatau pē. Ke tau sio pe naʻa tau hulu atu ʻi he māhina ko eni pe ʻikai, ʻi he fononga ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou kole, tali mai ʻetau lotu, lotuʻi hotau kiʻi siasi ke hiki ʻe he ʻOtua ha meʻa foʻou ʻi he māhina ko eni. Pea ka hili ia ʻoku ou kole ki he faifekau, Sione Heimuli ke ne fakaʻosi mai ʻetau lotu he ʻaho ko eni. Pea tali mai ʻetau lotu. There is power in the name of Jesus. There is power. Haleluia. Fakafetaʻi atu ʻe Tamai. ʻOku hounga maʻu pē ʻa hoʻo ʻofa. ʻOku hounga maʻu pē ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ʻe koe ʻo hulu atu ʻi he meʻa kotoa pē he fononga ʻoku mau fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku mau koloaʻia ʻi he efiafi ni, ʻoku mau koloaʻia he efiafi ni ʻi he ʻofa pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻi ʻEfesō, ko e fanga laione, ko e fanga laione, naʻa nau hā, naʻa nau feinga ke kūmō ʻa e siʻi kau Kalisitiane naʻe nofo ʻi ʻEfesō, pea mo e kakai kotoa pē. Kae fai atu, fai atu, fai atu e feinga ʻa e ʻaposetolo ni, pea ne ʻilo. Tā ko e kelesi, tā ko e Laumālie ʻa e ʻAfiona ke fai ke ope atu e meʻa kotoa pē ʻi he fononga ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Pea hoko ai ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha nifo e fanga laione, pea ʻauha e fanga tēvolo ʻi he hā, ʻi he mafai pea mo e paoa ʻo e ʻAfiona. Ke ngāue pē ʻa e ʻaposetolo ni. Pea kuo ne fakaʻaliʻali mai mo ako mai, ʻo fakafou ʻi ho kaunanga ʻi he efiafi ni. Ke aʻu atu ʻa e ivi ke hulu atu. He ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fakangatangata ai ʻa homau ivi. Ka ko e taimi ʻe hū ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona, pea ʻoku ope, pea ʻoku hulu atu. Ko e meʻa ko ē ʻoku mau fanongo ki ai, kali ha misinale ko e 30,000, pea ʻoku liliu ia 50,000 he ʻoku hulu atu ʻaki ʻa e 20,000. Ko e pehē ʻOtua ʻa e anga ʻo e efiafi fakakoloa ko eni, ʻemau ʻunuʻunu mai pea mo hoʻo koloa folofola, ke fai ʻaki ʻa e kamataʻanga ʻe ʻOtua ʻemau aʻu. Ngataʻanga eni ʻe ʻOtua, ʻa ʻemau aʻu mai ki he māhina hono tolu e māhina ʻo e taʻu ko eni. Ka mau fakafetaʻi ʻoku ke fai meʻa foʻou maʻu pē ia ʻa koe ʻi homau ngaahi loto fale, he mōmeniti kotoa pē. Ka mau aʻu mai ki he kamata ʻe ʻOtua ʻa e ʻapongipongi na. ʻE fā e māhina ʻemau fonongaʻanga, mau kei fakafetaʻi pē he te mau sio ki he hulu. ʻEiki, ko e tāpuaki e loto fale ni. Ka mau ka ngāue, hulu. Ka fai meʻatokoni ʻa Folola, hulu. Ka mau haʻu pē kimautolu ki heni ʻoku hulu pē meʻatokoni ia. ʻIkai ke mau ʻiloʻi pe ko e ʻomai mei fē. ʻA e tāpuaki ʻo hulu e pē meʻa kotoa pē. Hulu, ka ko ʻemau kole ʻOtua, ʻoua naʻa tuku e ʻomi e sino moʻui lelei. He ʻoku lahi homau ngaahi fatongia. ʻI ai e kakai ʻoku nau mamata mai pea mei he ope. Faingataʻaʻia fakasino. Ka ʻi he huafa, pea mo e paoa, pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona, fakamoʻui kimautolu. He ʻikai te mau lau hingoa. He ʻoku ke toka ʻi maʻananga ʻAfio ʻi he meʻa kotoa pē. Tāpuaki ʻa hoʻo kaunanga ʻe ʻOtua. Pea mo e folofola mahuʻinga kuo mau fanongo ai. ʻO fafanga ʻaki, ke ʻalu ki lalo e moʻui homau kakano. Ke ʻalu ki ʻolunga e moʻui homau laumālie. Tāpuaki siʻene moʻui. Fakaivia ia pea mo ʻene vīsone kae ʻumaʻā hono husepāniti. Ko e nofo ia ʻoku nofo feʻofaʻaki ʻa e kakau. Mohu fili. ʻEiki, tuku ke hulu atu ʻa e loto fale ko eni. ʻOku na fiefia pē ke fai ai ʻe ʻOtua ʻemau haʻu ʻo fakafeangai ki hoʻo ʻAfio. Tāpuaki ke hulu atu. Tāpuaki ke hulu atu ʻa siʻena hona ʻapi ʻe ʻOtua. Pea ke fakamonūʻia ʻe koe e meʻa kotoa pē. ʻEiki, mau manatua ʻa Folola. ʻIkai tuku ʻemau tangi ʻe ʻOtua. Pehē ki he tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā siʻono hoa mo hono fāmili. Folola siʻi mo Luke. ʻUmaʻā e fānau, fononga mamaʻo mai ʻe ʻOtua. Ka ko ʻemau lotu ke tāpuaki ke hulu atu. Ke hulu atu ʻe ʻOtua. Siʻi Meleane, kae ʻumaʻā Leni ʻi he ngāue ʻoku na fai. Ke hulu atu ʻa Taliai kae ʻumaʻā Kanesi. Haleluia. Pehē ʻOtua mau lotu atu maʻa ʻOlini. Ke fakamoʻui ia ʻe ʻOtua ʻi he huafa ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Kau koe ʻe ʻOtua, ki homau ngaahi kupu kotoa pē, heʻikai fakangalo ʻe ʻOtua. Siʻi Neti kae ʻumaʻā Taufa. Mele kae ʻumaʻā Militoni pea mo e fāmili ʻe ʻOtua. Siʻi Taniela ki he ngāueʻanga ʻe ʻOtua, ko e ngāue fangataʻa ʻoku pule, pole ki ai e talavou ko eni. Tuku ke hulu atu ke ne ʻiloʻi. Haleluia. Huafa ʻo e ʻAfiona. Ko Sihova fai fakamoʻui. Tāpuaki kimautolu ʻe ʻOtua, mau manatua e tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e kau faifekau, mo e ngaahi potungāue kotoa pē ʻe ʻOtua, ʻoku nau kau ki ai. ʻEiki, heʻikai tuku ʻe ʻOtua ʻemau hapai atu. Faingataʻa ko eni ʻoku mau fekuki mo ia, tautefito ki homau motu ki Tonga. Tuku pē ke aʻu atu e ivi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Fakamoʻui kimautolu. Fakamātuku ʻa kimautolu he pō ni. Pea ke maluʻi ʻomi ha mālōlō lelei, koeʻuhi ko e ʻapongipongi na mo hono ngaahi fatongia. Pea ke muʻomuʻa pē ʻe ʻOtua. Toenga hamau ngaahi ngafa kotoa pē, mau foaki kakato pē ia ke taki e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, kiate kimautolu he efiafi ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Kole ke tau pasipasi ki he ʻEiki, fakamālō. Puke pē faingamālie ko eni, fakamālō atu kiate kimoutolu, mou kei kaungā kau fakataha mai mo kimautolu he ʻaho ko eni, fakafofonga ʻi he faifekau, Sione Himuli, pehē ki he siasi Menlo Park, Emmanuel Revival Church ʻi Menlo Park, talitali fiefia kimoutolu mo e fakamālō, tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni, ko e Tokonaki kahaʻu, ko e Sāpate ia ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo Tonga, ʻoku malanga atu ai ʻa e Palesiteni mei ʻAmelika ni, malanga atu mei ʻEnitioke, fakamanatu kiate kimoutolu kapau ʻoku mou faingamālie, mou tune in ki he live ʻa e Emmanuel Revival Church ʻa ʻEnitioke, pe ko Menlo Park, ʻe malanga e Palesiteni ʻi he Tokonaki ʻa mautolu. Kapau ʻoku ke ʻataʻatā, faingamālie, tune in mai ki ai, ko e Sāpate ia kimoutolu. Kae kehe, tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuaki kimoutolu, kei kaungā kau fakataha mai mo kimautolu, ke tau hiki ʻa e ʻOtua ke māʻolunga taha he ngaahi ʻaho ko eni. Tauange hoko mai hono Laumālie ʻo ngaohi kimoutolu ʻi he māhina foʻou ko eni ke hulu atu hoʻomou meʻa kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi atu. ʻĒmeni.